Pini alamarjan kevanji lake tomoso ethang pensi labangso alamarjan selam ponpo. Lasi labangso alamarjan alamthe mate alamjir ilitum chethan damde aphrang, aphrangsi alamarjan le langpon ikphit lonang. Lasi labangso alamarjan kelang pen nanglitum akamatha mate nanglitum akapuji dam kopima nanglitum feedback abang nangpi grep. To tangte alamarjan le langpon ik rapet lonang. This thing is not from this land. Shekhan, if you don't help today, an innocent child will die. I'm not for you. I'm for the child. Nanglitum labangso alamarjan kelang pen kopisi matha damji lapen kopi ason akamatha pensi nanglitum kabuji damji. Si labangso alamarjan ke ilitum khei kachinghon nangji, kosonsi khei kacherap nangji, kesung ahut kosonsi kacherap nangji, labangso alam aputhak. Lasi ilitum alongri pen akaprek akachek kebe ahavar pen ilitum alongri along nangdopo. Lasi alanglitum nangdo nangdo pen ilitum an van nangkethi chot ta kali, ilitum aso mate ilitum angjir aphan an sitame nangcheraidetji. Lasi akaprek alongri pen kevang akonamana mate akengsang aso atum aphan dimklong kepek ke meme puke labangso alamarjan pensi thekdaklo, labangke madu a-Karbi mate madu amonit sitame ning chibivek nangji. Monitlo tema kengsang akhei sitame monitlo, sitame alanglitum, sitame alanglitum ahavar do, kedo adim do. Si ilitum ahavar along nangdodun lake dim nangkapachingkin lapente ilitum akenang mate ilitum an van nangkethidunji mate ilitum angjir mate ilitum aso atum aphan nangphangnodunji, lahai akam abidi si alanglitum nangkeklemji aphansi alanglitum vanglo. Lapente ilitum dimklong sitame alanglitum nangcheraibomlo, nangdobomlo, lasonsi ilitum kedo kethak keklem kedam along an sitame Ilitum akatora ta chetongpon longbomlo, kithi kejang kesung kadokave ilitum chetongponbomlo, phobomlo. Si laso kechetongtedetji, labangso kesung phophedetji aphan ke ilitum ladak alamarjan pen sitame ilitum aphan thandaklo. Lasi labangso alamarjan kelang pen nanglitum sitame ning chibipon-iktha. Labangso ning kechibi pen ajok ilitum akam sitame klem nangji. Kosonsi akam klem nangpo pulotangte ilitum kejok vanji aphan, ilitum angjir malete ilitum asomar malete ilitum kedo ke adim ilitum alongle kejok long van thek nangji aphansi labangso alamarjan pen nanglitum aphan nangvanpilo. Lasi kosonsi ilitum lahai akhengno atomon pen ilitum kejok longpo. Lake ilitum aphrangsi ning isipet dothek nangji. Ilitum ning isipetlo pulotangte ilitum akechunche thangnat ta ave. Ilitum chunlapji, ilitum akari kopima keklem nangji ason an ilitum pachunlapdun. Lasi lason athaksi ilitum sitame akaprek pen kevang ahavar mate akaprek adet pen kevang dak ilitum ahavar along dim nangkapachingkin chot ta kali. Ilitum angjir aso atum aphan mek langno langno nangkeklem, keme kehengno keklem, avi aphi kebunang, lahai pen kejok long vanji lake ilitum ning isivet do nangpo, ilitum plung nangpo, plung nangpo, la-anchotlo. Ilitum alanglitum aphan plung thekserlo pulotangte ilitum kedo kethak keklem kedam anta kaiketa ning kangsam ingnek hing pensi ilitum dolongpo. Lasi aphrangsi ke anghoi thak atum arpu chechini nangji. Lasi arpu chechini, kechechini abangsi ajat asai ta klem thekchotji pu. Si arpu kechinine, arpu jongjong kangni abang ke kitiat ta arpu ateng pen cheklem thekthe. Athe latum ke lake larvoilo aning. Aning larvoilo. Labangso aning kelarvoi apotsi klem thekthedetlo. Lasi labangso aning kelarvoivedetji aphan ke labangso alam arjan langveknon, nanglitum buji dakpo. Labangso alam arjan kelang pen jongsi buji thekthe pulotangte anghoi, ser anghoi kangni pen nanglitum che-obupnon, suntuknon, la-anchotlo. Lake kenangsot abangphutin aphan ta thedung labangso alam arjan ke. Kelang jongjong ason pinchong chedet nangji kelang abangphutin sitame. Kelang jongjong ason pemandetlo pulotangte ilitum aning angthin ke, ilitum ke kaiketa konamana aso asonsi dokokpo. Ilitum angthin ke Karbi pulotangte Karbi aning angthinsi do nangpo. Karbi aphan ke kosonsi kepajok van long nangjima, labangso aning angthin ti kaiketa thap-i nangji lapente kengkam chejorpon nangji. Labangso akengkam kechejorpon batai tin akengkam si akeme angthek chethekpon longbompo. Lasi abangphutin sitame arpu dereplo apot, arpu ateng pen le cheklempon rapetlo pulotangte, ilitum ning isipet mate kacherap pen ilitum klemponlo pulotangte ilitum kechun ta chunvekpo. Ilitum akemang ta chunvekpo. Ilitum kopima kat-i ta longpo. La-anchotlo labangso alam arjan nanglitum aphan nangkevanpi ke. Si la-an pensi ripon-ik chekpo, dome thakme kaprek arni le ako chetongthunang. Kardom.